itandukaniro riri hagati y'amahoro Yesu atanga n'amahoro abisi bibaza ko ari yo mahoro. Muri Yohana 14:17 amahoro ndabasigaranye amahoro yanje. Arongera aravuga ngo muri Matayo 10:34 haravuga ngo sinaje gutera amahoro mu isi atari inkota, naje gutandukanya umwana nyina, umuhungu na se, umukazana naye nabukwe. Murumva ko ari ibintu bitandukanye. Yesu aravuze ngo ndabasigaranye amahoro. Yongeye kandi aravuga ngo sinaje gutera amahoro mu isi. Murumva ko ari amajambo abiri atandukanye. Ariko ndashaka kubabwira ngo ayo mahoro Yesu yadusigiye na mahoro tubona muri mu Bikorinto ba mbere 4:11 yaravuze ngo intumwa ubuzima bwa zaciyemwe, baravuze ngo bishwe n'inzara, bishwe n'inyota, bambaye ubusa, bakubitwa ibifunsi, bakoresha amaboko yabo bagatama, iyo babatuka barihangana, iyo babakubita iyo bababeshira barabahoyahoya, bahindutse umwavu w'isi n'udukokogwa kuri bose. Umva ukuri amahoro Yesu atanga na mahoro yo mu mutima. Ivyo babibuze, barabuze ivyo barya, barabuze ivyo bambara, barakoresheje amaboko yabo bagatama. Mu vyukuri baragize ibibazo bitandukanye, barishwe. Murazi ko intumwa zageze yicwa nabi. Stefano bariko baramutera amabuye acicukana hirya no hino, mu maso, mu mazuru, mu mutwe. Yarapfukamye aravuga ngo data ubabarire. Yesu ariko baramwica, murazi yuko nawe yaravuze ngo data ubabarire. Mu vyukuri gusabira abansi bariko barakugirira nabi yari amahoro yo mu mutima. Ayo abisi bazi na mahoro wariye, amahoro wanyoye, n'amahoro wambaye, n'amahoro utagwaje, n'amahoro wumva ahari ibintu bimeze neza. Ariko niyo Yesu yavuze ngo niyo abisi batanga. Ariko ayo Yesu atanga n'amahoro ugira mu mutima. Ibibazo wagize byinshi cyane, umva ukuri amahoro akenewe mu mutima. Niyo mahoro umwana w'Imana asabwa kugira ibintu bitameze neza. Abenshi baribaza yuko kuba umuntu ari mwisi yarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza ahubwo acaronka amahoro atazogwara. Oya, tuzogwara, tuzohura n'ibibazo, tuzohura n'ingorane, ariko kuko dusanzwe dufise Kristo mu mutima wacu tuba dufise amahoro. Umva ukuri kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza niko kugira amahoro yo mu mutima. Murakoze, Imana ibahezagira.